We are starting our class today. Now, here is a picture of a man and he is coming back from the market. In his hand, there are many bags और वो बैग पे उन्होंने जो सामान खरीद के आए हैं वो रखे हैं. Now, when he returned home, हर फैमिली मेम्बर क्या करते हैं, उनका फैमिली मेम्बर जो बाज़ार से वो लेके आए, मार्केट से जो लेके आए, उसको अप्रोप्रिएट बॉक्स पे रखते हैं. ओके, सपोज द मैन बॉट राइस फ्रॉम द मार्केट, सो हिज फैमिली मेम्बर क्या करते हैं, राइस को राइस के डब्बे पे रखते हैं. अगर वो फ्लर लेके आते हैं तो फ्लर को फ्लर के डब्बे पे, पल्सेस को पल्सेस के डब्बे पे, फ्रूट्स को फ्रूट्स बॉक्स पे, वेजिटेबल्स को वेजिटेबल बॉक्स पे रखते हैं. और बाकी जो फ़िश एंड चिकन मटन लाते हैं उसको भी अप्रोप्रिएट जगह पे फ्रिज पे रखते हैं. दैट मीन्स जब हम लोग मार्केट से कुछ खरीदते हैं, खरीदने के बाद वो लोग हम क्या करते हैं, वो अप्रोप्रिएट जगह पे उसको रखा जाता है. ठीक है, उसी तरह इन बिजनेस ऑल्सो देयर आर मैनी ट्रांजैक्शन एंड दीज ट्रांजैक्शन क्या करते हैं, किसी ना किसी अकाउंट के साथ जुड़े होते हैं. ओके, तो ये जो अकाउंट है, तो ये अप्रोप्रिएट अकाउंट पे रखना, इसी को हम लोग कहते हैं, ये जो अकाउंट पे रखते हैं डिफरेंट अकाउंट पे, ये जो डब्बा है, ये डब्बा एक्चुअली रिप्रेजेंट्स यहाँ पे अकाउंट्स. सपोज जितना कैश ट्रांजैक्शंस है उसको हम लोग एक कैश का डब्बा है उसमें रखते हैं हर ट्रांजैक्शन को, दैट इज़ कैश का डब्बा. दैट मीन्स टुडे आवर टॉपिक इज़ अकाउंट्स. नाउ व्हाट इज़ अकाउंट? Account is a summarized record of transaction at one place relating to a particular head. Suppose कोई भी transaction है, suppose purchase related transactions है. There are many purchase and हर purchase को हम लोग एक ही जगह पे रखते हैं, एक ही बॉक्स पे रखते हैं, that is account. तो वो head क्या हो गया? Head is purchase account. And any purchase related, and not any purchase of goods, all types of purchase of goods are recorded here. Now हम लोग देखते हैं what is the format of account, कैसे हम लोग एक अकाउंट को ड्रॉ करेंगे. একটা হিসাব খাত, অ্যাকাউন্টের বাংলা হচ্ছে হিসাব খাত. একটা হিসাব খাতকে আমরা কি করে ড্র করব সেটা আমরা এরপরে দেখে নেব. Now, this is a format of account. देखो ऊपर में कुछ डॉट है. जब हम लोग अकाउंट करते हैं, यहाँ पे डॉट दिया है क्योंकि यहाँ पे हमको अकाउंट का नाम लिखना है. सपोज़ ये परचेज़ अकाउंट है तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे परचेज़ अकाउंट. और यहाँ पे अगर कैश अकाउंट है तो हम लोग लिखेंगे कैश अकाउंट. कैपिटल होगा तो कैपिटल अकाउंट. और अकाउंट को शॉर्ट पे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, कैपिटल A / small c account. Now every account has two sides. প্রত্যেকটা অ্যাকাউন্টে দুটো দিক রয়েছে. With this red line I separate these two sides. ये रेड लाइन जो है, यहाँ से हम अकाउंट को दो सेपरेट पार्ट में डिवाइड किए हैं. और इन एवरी पार्ट देयर आर 4 columns. ओके, in left side, this left side is called debit. What is debit? हम लोग अभी आएंगे. डेबिट को शॉर्ट में हम लोग लिख सकते हैं D and R, कैपिटल D स्मॉल r, डेबिट. एंड यहाँ पे क्रेडिट, जो राइट साइड ऑफ अकाउंट है, इसे हम लोग कहते हैं क्रेडिट. यहाँ पे क्या लिखा है, C स्मॉल r, दैट इज़ क्रेडिट. नाउ ये जो डेबिट साइड है, इस डेबिट साइड अगेन हम लोग 4 पार्ट में डिवाइड किया है. देयर आर 4 पार्ट्स. व्हाट आर दोज? फर्स्ट वन इज़ डेट, second one is particulars, third one is journal folio and fourth one is rupees. अच्छा, अभी ये journal folio क्या है इसके बारे में हम लोग आज नहीं बात करेंगे. When we
to our journal and then ledger. At that time I will tell you what is this JF or journal folio. Okay, in credit side also there are four column as it on debit side, that is date, particulars, journal folio and rupees. So this is a format of account. Now accounts can be classified in different heads also. There are different types of account. First of all, we can classify account in traditional format. There are one traditional classification, another is modern classification. जो ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन है उसे हम लोग एक्चुअली ब्रिटिश रूल भी कह सकते हैं कि दिस ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन इज केम फ्रॉम British rule. In this classification, in case of account, we first classify it into two parts. One is personal account, বাংলায় আমরা বলছি ব্যক্তিক হিসাব খাত. Another is impersonal account, বাংলায় আমরা বলছি অব্যক্তিক হিসাব. Again, impersonal account is divided in two parts. One is real account, বাংলায় আমরা বলছি সম্পত্তি সম্পর্কিত হিসাব, and another is nominal account, বাংলায় আমরা বলছি নামিক হিসাব খাত. So again I am repeating, accounts can be classified first of all in two parts, that is personal account and impersonal account, and impersonal account can be again subdivided in two parts, that is real account and nominal account. Now come to personal account. What is personal account? Personal account means any person or any institution's name, we will call that personal account. Now personal account can be three types. Personal account can also be three types. One is called natural personal account. Now what is natural personal account? Natural personal account जैसे किसी का नाम हम लोग ले लिए हैं, मिस्टर सिन्हा, मिसेस रॉय, Mr. Saqib Ashraf, they are the name, this is the name of some persons, so these are called natural person. Okay, in case of transaction, when we made an account of a person with name of like this, that is called natural personal account. Second is artificial personal account. What is artificial personal account? In this case, artificial personal account means the name of any organization or name of any institution. Here I have given some example. Suppose Roy and Limited. This is a name of an institution. Sunshine Cooperative Society. This is also a name of institution. State Bank of India, this is a name of bank. So with the name of any bank we can call that an artificial person. Another is representative personal account. Now what is representative personal account? Where any person's name is not mentioned, कोई person का नाम नहीं है लेकिन ऐसा कोई account का नाम है जो किसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल इज कैपिटल अकाउंट. नाउ कैपिटल अकाउंट मीन्स अ प्रोप्राइटर हु ब्रॉट कैपिटल इन द बिजनेस. सो एक्चुअली कैपिटल अकाउंट रिप्रेजेंट्स दैट प्रोप्राइटर. मालिकকে এখানে রিপ্রেজেন্ট করছে ক্যাপিটাল অ্যাকাউন্ট. So capital account is a representative personal account. Drawings account, you know what is drawings. Drawings is when proprietor withdraws some cash or goods from the business, that is called drawings. What is drawings? I again repeating that drawing is when proprietor withdraw some cash or any goods from the business for his personal use, that is called drawings. Drawings এর বাংলা আমরা বলছি উত্তোলন. যখন ব্যবসার মালিক ব্যবসা থেকে কোনো নগদ অর্থ বা কোনো জিনিস
তুলে নেবেন নিজের ব্যক্তিগত কাজের জন্য, তখন তাকে আমরা বলি হচ্ছে ড্রয়িংস বা উত্তোলন। অ্যান্ড there are some other examples. Suppose outstanding expenses. Outstanding expenses means expenses due but not paid. This is also an example of representative personal account, because these expenses have to be paid for someone. Suppose rent of the business premises is outstanding. That means this rent has to be paid to someone, some person. So these expenses, this account represents some person. So this is called representative personal account. Prepaid expenses. What is the meaning of prepaid expenses? Prepaid expenses means expenses paid in advance. Suppose next year's insurance premium paid in advance, that is called prepaid expenses. Accrued income. What is accrued income? Income due but not received. Interest due from bank but not received from the bank, that is accrued income. And pre-received income, just opposite to prepaid expenses, that means income received in advance. These are called representative personal account. Now first classification was personal account বা ব্যক্তিক হিসাব। सेकेंड क्लासिफिकेशन क्या था? impersonal account. And impersonal account again subdivided into two parts. One is real account, remember that. And real account বাংলায় আমরা বলছি সম্পত্তি সম্পর্কিত হিসাব। All assets are recorded in real account. Now what is assets? Assets means the property owns by the owner or by the institution, that is called assets. Okay, now there are two types of assets. One is called tangible assets, another is called intangible assets. Now what is tangible assets? Tangible assets বাংলায় আমরা বলছি স্পর্শনীয় সম্পত্তি। Tangible assets means those assets which have physical existence. हम लोग कह सकते हैं जो एसेट्स को हम लोग छू सकते हैं, जिस एसेट्स को हम लोग छू सकते हैं उसे हम लोग कहते हैं टैंजिबल एसेट्स। हम लोग आँखों पे देख सकते हैं, आँखों में देख सकते हैं, छू सकते हैं, उसे हम लोग कहते हैं टैंजिबल एसेट्स। एंड देयर आर सम इंटैंजिबल एसेट्स ऑल्सो, दैट मीन्स देयर आर सम एसेट्स विच हैव नो फिजिकल एग्जिस्टेंस, যার কোনো अस्तित्व नहीं, मतलब जो एसेट्स को हम लोग छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, जस्ट हम लोग उसे बांग्लाয় আমরা বলি অনুভব করতে পারি। हम लोग उसे जो एसेट्स को हम लोग बोलते हैं एसेट्स, लेकिन उसे हम छू भी नहीं सकते, देख भी नहीं सकते, उसे हम लोग कहते हैं इंटैंजिबल एसेट्स। नाउ हियर इज सम लिस्ट ऑफ टैंजिबल एसेट्स। सपोज लैंड को हम लोग देखो, ये जो एसेट्स हम बोल रहे हैं इस सब को हम लोग देख भी सकते हैं। दिस एसेट्स हैव फिजिकल एग्जिस्टेंस, जैसे लैंड, জমি বাংলায় বলছি জমি, বিল্ডিং গৃহ সম্পত্তি, ফার্নিচার বাংলায় বলছি আসবাবপত্র, মোটর ভেহিকলস কার্স লরি এটসেট্রা। ইনভেস্টমেন্ট, সাপোজ ওনার ইনভেস্টেড some amount to another, suppose some share or some fixed deposits, that is called investment. यहाँ पे भी कुछ पेपर्स होते हैं तो उसे हम लोग छू सकते हैं। मशीनरी, स्टॉक मतलब जो स्टॉक सेल नहीं हुआ है, हम लोग उसको स्टॉक करके रखे हैं बिजनेस गुड्स जो नेक्स्ट ईयर में सेल होगा। बैंक अकाउंट, नाउ इन पर्सनल अकाउंट, आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट में हम लोग बोल रहे थे जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ICICI बैंक ऑफ इंडिया। When we mention the name of the bank with bank, that is called personal account. But when we say bank account, bank means bank balance, so this is an asset also. So bank is also an example of tangible assets. Cash balance, computer hardware, these assets have physical existence, so these are called
ট্যাঞ্জিবল অ্যাসেটস বা স্পর্শনীয় সম্পত্তি। নাও হোয়াট ইজ ইনট্যাঞ্জিবল অ্যাসেট? সাপোজ গুডউইল, বাংলায় আমরা বলছি সুনাম। হোয়াট ইজ গুডউইল? সাপোজ in your area there is a store, everyone purchase goods from that store, so that store has some goodwill, इसलिए तुम्हारा एरिया का बहुत सारे लोग वहाँ से सामान खरीदते हैं। दिस इज़ कॉल्ड गुडविल। क्यों खरीदते हैं? क्योंकि उसका रेपुटेशन अच्छा है इसलिए। लेकिन इसको क्या है, इसका कोई फिज़िकल एग्जिस्टेंस नहीं है, लेकिन हम लोग इसे छू नहीं सकते, लेकिन इसको हम लोग बोल सकते हैं कि ये एक एसेट है। सो इट इज़ गुडविल। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, नाउ कंप्यूटर हार्डवेयर, मॉनिटर, तुम्हारा कीबोर्ड, माउस, दीज आर हार्डवेयर। हम लोग इसे छू सकते हैं, लेकिन जो एप्लीकेशन काम करते हैं कंप्यूटर के अंदर पे, उसे हम लोग छू नहीं सकते। So computer software is an example of intangible assets. Trademark, what is trademark? Trademark means कोई भी बिजनेस का कुछ मार्क होते हैं, उसे हम लोग कहते हैं ट्रेडमार्क। फॉर एग्जाम्पल हम लोग एक बोलते हैं, बांग्ला पे बोलिए दुलाल चंद्र भरेर आर चिन्हयुक्त ताल मिछरी किनुन। दिस आर with the product of Dulal Chandra Bhorer Tal Michri, there is a mark that is called trademark. Okay, patent right. Now what is patent right? Patent right actually is a formula for medicine, for cosmetics, for any chemical product. There is a formula. That formula is called patent right. And copyright, what is copyright? Suppose you have a book, suppose the name of your book is Advanced Accountancy. Who is written by T.S. Grewal, and who is publishing that book? Book is published by the Sultan Chand Publishers. So the author T.S. Grewal उस बुक्स को लिखे थे और उसको हैंड ओवर कर दिए किसको? सुल्तान चंद पब्लिशर्स को। सो ये जो उन्होंने लिखे हैं और उसको हैंड ओवर कर दिए, इसे कहते हैं कॉपीराइट। ओके, so these are the examples of intangible assets, and these assets, both tangible and intangible assets, are called real account. Third part is nominal account. What is nominal account? Accounts related to expenses, losses, incomes and gains are called nominal account. নামিক হিসাব খাত আমরা কাকে বলছি? যে হিসাব খাত বিভিন্ন ব্যয়, ক্ষতি, আয় এবং লাভকে নিয়ে কথা বলছে, তাকে আমরা বলছি নমিনাল অ্যাকাউন্ট। देयर आर सम एग्जांपल्स ऑफ एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, जैसे परचेज, बिजनेस or owner of the business purchased goods, that is an expenses of the business. Wages, when the proprietor of the business paid wages to the worker, that is an expenses. Carriage are two types. One is carriage inward and other is carriage outward. When we purchase goods and paid carriages for goods purchased, that is called carriage inward. And when we sold goods and paid carriages for selling of goods, that is called carriage outward. Both are expenses. Next, salary. When proprietor of the business paid salary to his staff, that is called an expenses. Rent, bad debt. Now bad debt is a loss. What is bad debt? Bad debt means due from a debtor. Who is debtor? On which we sold goods on credit. Now the amount is not recoverable from that person. যাকে আমরা ধারে পণ্য বিক্রয় করেছি, কিন্তু তার থেকে আমরা আর টাকা ফেরত পাচ্ছি না, যে টাকাটা ফেরত পেলাম না, দ্যাট ইজ আ লস and that is called bad debt. Next, discount. Discount is also a loss. What is discount? Discount means suppose you are purchasing some goods and you are getting some discount. Suppose 100 रुपीज़ वो goods का दाम था और तुम 10 रुपया तुमको डिस्काउंट दिया गया और 90 रुपीज़ में तुम लेके आए हो,
तो ये है डिस्काउंट. दिस इज ऑल्सो डिस्काउंट अलाउड. दिस इज ऑल्सो ए लॉस टू द ऑर्गेनाइजेशन. एंड डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन के बारे में हम लोग लास्ट क्लास में भी बोले थे. डेप्रिसिएशन इज अ लॉस फॉर द यूज ऑफ एसेट्स. बांग्लाয় আমরা ডেপ্রিসিয়েশনকে বলছি অবচয়. These are some examples of nominal account expenses and losses, and there are some examples of income and gains. First example is sales. Sales means when business sold goods to other person, that is an income for that business. So this is an income. Interest received, suppose business maintain a bank account, and in this bank account business is getting some interest from the deposit. This interest income is also an example of income. Commission received, for sale of goods, if business receives some commission, that is an income, of course. These are the expenses and losses, and we call it nominal account. Now come to the debit and credit. We have already हम लोग देखे हैं कि अकाउंट का 2 साइड है. लेफ्ट साइड को हम लोग डेबिट कहते हैं एंड राइट साइड को हम लोग क्रेडिट कहते हैं. यहाँ पे लिखा भी है डेबिट एंड क्रेडिट आर 2 ऑपोजिट टर्म्स. These are 2 opposite terms. Debit refers to the left side of an account and credit refers to the right side of an account. Now we come to the point, rules for debit and credit. Which account to be debited and which account to be credited? In last class we have already talked about that. In case of business transaction there are 2 sides or 2 aspects. That means in every transaction 2 accounts are involved. Okay, so one account should be debited and another account should be credited. Now the rule for debit and credit, there is a rule for debit and credit. There are 2 rules. In case of first rule, first we will say about traditional rule, that is called British rule also, and of course another name of it is golden rule. In case of golden rule, we already हम लोग क्या देखे हैं कि there are 3 types of actually account, personal account, real account and nominal account, and which account should be debited and which account should be credited. In case of personal account, debit the receiver and credit the giver. Now this is an example that when anyone received something, his account should be debited, and when any person is giving something, his account should be credited. In case of real account, we can say what comes in debit and what goes out credit. Suppose someone purchasing furniture, so furniture is coming in the business, so furniture account should be debited. And in case of credit, suppose some furniture sold, in that case furniture is going out from the business, in that case furniture should be credited. In case of nominal account, there is a rule, that is expenses and losses should be debited and income and gains should be credited. Now here is some example. In first example we will talk about real plus real. That means one account is, there are 2 accounts in transaction and both accounts are real account. In this example there is a transaction, that is machinery purchased for cash. In this transaction 2 accounts are involved. Purchase is not involved. We will involve purchase when goods purchased. Here it is machinery purchase. Machinery means here it is an assets purchase. So machinery account and cash accounts are related with this transaction. Now machinery is also an asset and cash is also an asset. So both are real account.
When machinery purchase took place, what will happen? Machinery is an asset which comes in the business, and for the purchase of machinery, cash is going out. So machinery comes in, that will be debit, and cash is goes out, so it should be credit. Example number 2. Here two accounts are related. One account is real, another account is personal account. What is the transaction? Transaction is cash received from Sunil. Now here two accounts are involved. What are those? First one is cash, which is a real account, and another is Sunil. Sunil is the name of a person, so Sunil is a personal account, and he is a natural personal account. Okay, now what happened here? Cash received from Sunil. That means cash is a real account and it's coming in the business. ये cash क्या हो रहा है? Business में आ रहा है. Coming in the business. So in case of our rule, when real account, in case of real account, what comes in should be debited. So here cash is coming, so cash should be debit here. And Sunil is a personal account. Sunil क्या कर रहा है? Sunil pay कर रहा है. Cash received from Sunil. So Sunil is the giver of cash. Okay. Sunil is a personal account and Sunil is giving the cash. So this should be credited. So two accounts are involved here. One is cash, another is Sunil. Cash is comes in, cash comes in. So it should be debited. And Sunil, he is giving the cash. He is the giver. Sunil is a personal account and so it should be credited. Third example. It is an example of real and nominal account. Now, what is the transaction? Depreciation charged on machinery. Now, what is depreciation? Depreciation is a loss of assets. Depreciation is a loss of asset. So, depreciation is a loss and it is a nominal account. So, when loss happens, we know in case of nominal account, expenses and losses should be debited. So when depreciation charged on the assets, so depreciation is a loss and it should be debited. And when the depreciation is charged on the machinery, the value of machinery is coming down. Machinery का value क्या हो रहा है? कम हो रहा है. That means value of assets is decreasing, that is going out. When value of assets decreasing, it means it going out. So machinery is going out. Not out of the business, but some portion of the value of machinery is reducing. That is going out from the business. So in this case, machinery account should be credited. So depreciation, nominal account, expenses and losses, so debit. Machinery, real account going out, it should be credited. Example number 4. Example number 4. This is a personal and personal account. Check received. अच्छा, इसको हम थोड़ा सा चेंज करते हैं. Check from SBI. Check of SBI received from Rahul. तो ये जो चेक है, कहाँ का चेक है? बैंक का चेक. कौन सा बैंक का चेक है? SBI. Okay. We know that State Bank of India, when we say State Bank of India, it is a artificial personal account. So in this case, we will not say State Bank, हम लोग कहेंगे बैंक अकाउंट. ओके. जब चेक रिसीव फ्रॉम राहुल, तो क्या हो रहा है? राहुल के पास से चेक रिसीव हो रहा है और वो चेक जब बैंक में जमा हो रहा है तो बैंक में पैसा कमिंग इन, कैश इज कमिंग इन. सो बैंक का बैलेंस बढ़ रहा है, इंक्रीजिंग इन द बैंक बैलेंस. सो बैंक इज रिसीवर हियर, बैंक इज रिसीवर हियर, एंड Rahul is giver because Rahul is paying the check.
Both are personal accounts. State Bank of India is personal account and Rahul is also personal account. In this case, when bank is receiving cash, so bank is receiver, debit, and Rahul is the giver of the cash and Rahul should be credited. In case of personal plus nominal account, यहाँ पे पर्सनल अकाउंट भी है, नॉमिनल अकाउंट भी है. क्या है देखो, इंटरेस्ट रिसीव फ्रॉम बैंक. Which accounts are involved here? First one is interest and second one is received from bank. Suppose bank is State Bank of India. So interest received from State Bank of India. Now what is interest? Interest is an income and interest is nominal account. And bank is a personal account, artificial personal account. So when interest is received, it is an income and gain, nominal account, and in case of nominal account, income and gains should be credited. And in case of bank, what is happening? Bank is giving interest received from bank. So bank का जो balance है वो balance, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, increase हो रहा है बैंक का balance. So यहाँ पे bank is the receiver. So यहाँ पे क्या हो रहा है, बैंक should be debited here. Our bank balance is यहाँ पे increase हो रहा है, so bank should be debited. एंट्री क्या होगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू इंटरेस्ट अकाउंट. सॉरी, हम लोग अभी जर्नल के बारे में नहीं बोलेंगे. बैंक जो है वो डेबिट है और इंटरेस्ट जो है वो क्रेडिट है. नेक्स्ट एग्जाम्पल, नॉमिनल प्लस नॉमिनल. नॉमिनल अकाउंट एंड नॉमिनल अकाउंट बोथ आर यहाँ पे इंक्लूडेड है. देखो, फर्स्ट वन इज गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैम्पल. नाउ ये क्या है, जब तुम सपोज तुम लोग कुछ खरीदने गए हैं, उसके साथ तुमको फ्री में कुछ गिफ्ट मिल रहा है. क्यों भाई, फ्री में क्यों गिफ्ट मिलेगा? बिकॉज एवरी कंपनी वो मार्केटिंग कर रहे हैं, कुछ फ्री में तुमको गिफ्ट दे के उसको मार्केटिंग कर रहे हैं. तुमको अगर उसे अच्छा लगा तो तुम फिर से खरीदोगे. तो व्हेन गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैम्पल, दैट इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ एडवर्टाइजमेंट. एंड व्हाट इज़ हैपनिंग हियर, देखो, एडवर्टाइजमेंट इज़ एन एक्सपेंसेस for the business, so it is a nominal account. And these advertisement, this stock, the stock distributed by the owner or by the organization, what is that? That either they purchase from outside or from they produce that product. Suppose in case of I am talking about Spencer's. From Spencer's, when you purchased Maggi, suppose you purchase a sauce, okay, you purchase a sauce. With that sauce, Maggi, packet of Maggi is you received a packet of Maggi as a free sample. Okay, now Spencer is purchasing all Maggies. Now from that stock, Spencer is distributed that Maggi as a free sample. That means from the purchase, one part from the purchase, some part of that purchase is distributed by the Spencers as free sample. So what happened here? Purchase is reducing here. जो purchase था वो reduce हो रहा है, क्योंकि purchase of goods वो sell नहीं हो रहा है, वो क्या हो रहा है, as a free sample उसे distribute किया जा रहा है. तो purchase जो है वो expenses है, ये एक्सपेंसेस डिक्रीज हो रहा है, और दूसरा एक एक्सपेंसेस इंक्रीज हो रहा है, वो क्या है, एक्सपेंसेस. सो बोथ आर एक्सपेंसेस. वन एक्सपेंसेस इज इंक्रीजिंग, दैट इज डेबिट, एंड अनदर एक्सपेंसेस परचेज, दैट इज डिक्रीजिंग, दैट शुड बी credited here. Both are expenses, but one is increasing, another is decreasing, so this should be credited here. Now these are the rule of traditional rule, or we can say it as a golden rule or British rule. There are another rule that is called modern classification of accounts, and in this modern classification we can also say it is an American classification. In this modern classification, accounts can be subdivided into 5 types. Accounts can be classified into 5 types. What are those?
first one is capital, second one is asset, third one is liabilities, fourth one is expenses or losses, and fifth one is income and gains. Now अगर हम लोग इससे भी ब्रिटिश रूल के तरह देखें, गोल्डन रूल के तरह देखो ये जो एक्सपेंसेस एंड लॉसेस एंड इनकम एंड गेन्स है, ये क्या है तुम्हारा ब्रिटिश रूल में, यही था नॉमिनल अकाउंट. ओके, अच्छा, ये जो एसेट्स है ये क्या था ब्रिटिश रूल में, ये ब्रिटिश रूल में था रियल अकाउंट. ओके, एंड इन केस ऑफ कैपिटल एंड लायबिलिटीज़, ये दोनों एक्चुअली रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट. सो दीज आर द पर्सनल अकाउंट. कैपिटल इज़ पर्सनल अकाउंट एंड लायबिलिटीज़ ऑल्सो आर पर्सनल अकाउंट. लायबिलिटीज़ मतलब जो हम लोगों को पे करना है. एक एग्जाम्पल देते हैं. लायबिलिटीज़ का एक एग्जाम्पल है लोन. सपोज लोन टेकन फ्रॉम बैंक. सो लोन फ्रॉम बैंक इज़ अ लायबिलिटी फॉर द organization. So loan from bank, so loan is a representative personal account. Actually capital and liabilities represents personal account. Now rules of debit and credit as per modern American rule. Capital, liabilities and income, in these three the rule is same. In case of capital, liabilities and income, the rules are same. What is that? If capital, liabilities and income increases, if capital, liabilities and income are increases, then it should be credit, and if decreases, that should be debit. And in case of assets and expenses, rules are equal. What is that? In case of asset increases, that should be debited. In case of expenses increases, that should be debited. And if these are decreases, then it should be credited. Now here is some example of modern accounting rule. फर्स्ट एग्जाम्पल, कैपिटल ब्रॉट इन द बिजनेस. क्या हो रहा है बिजनेस में? कैपिटल इज इंक्रीजिंग. सो अकॉर्डिंग टू मॉडर्न रूल, व्हेन कैपिटल इज इंक्रीजिंग इट शुड बी क्रेडिट. नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट एग्जाम्पल, कैपिटल विदड्रॉन फ्रॉम द बिजनेस. यहाँ पे क्या हो रहा है? कैपिटल को विदड्रॉ किया जा रहा है. दैट मीन्स कैपिटल इज डिक्रीजिंग. सो इन दिस केस capital is decreasing, so as per modern rule capital should be debited. Third example, loan taken from the bank. Excuse me, क्या हो रहा है? Loan is a liability. क्या हो रहा है? Liability increase हो रहा है. Loan is a liability and loan liability of the business is increasing, so it should be credited. For next example, loan repaid to the bank. बैंक में लोन को रिपे किया जा रहा है. तो क्या हो रहा है यहाँ पे? जब लोन रिपे हो रहा है तो लोन इज़ डिक्रीजिंग, लायबिलिटी इज़ डिक्रीजिंग, सो यहाँ इट इज़ डेबिटेड. नेक्स्ट, कमीशन रिसीव्ड. कमीशन रिसीव्ड मीन्स इनकम रिसीव्ड. सो कमीशन इज़ अ इनकम एंड इनकम इज़ increasing here. As per our modern rule, when income is increasing, that should be credited. Now suppose asset purchase, suppose a machinery purchased, asset purchase. तो क्या हो रहा है? Asset is increasing here, asset is increasing here, so this should be debited. Cash paid. Now cash is an example of asset. Cash paid means cash is decreasing here, so cash should be credit. And last is salary paid. Salary is an expenses. So when salary paid, that means expenses is increasing, so it should be debited. So that's all for today's class. Just watch this video minutely and I am giving some question. Try to solve it.